Maikanem Abilin. Tinapalapas nagsublim ti grupo da park iti isasangat da iti bantay. Gaputa agamakda saan danton a makita ti dalan da iti panagsublida. Gaputa malemen. Iti met isasangat da Victor ken ti kadwa na soldado. Awan na saripatpatan da rebelde. Naupay da. Gaputa awan nakita da pagilasinan nga dakuta ti rebelde ijay. Nagpaliw da ngem awan natakwatan da. Kabayatan na. Iti kada ni Rina iti kabisera. Masidag kenkwana ni Elizabeth ket nagamamuda. Nagpaspasyar dagiti dua. Pinaritan met ni bagat sela ni Elizabeth amakilangan kini Rina. Itagagayem. Adto intituloy ti nobela tayo na pauluan. Maikanem Abilin. Kaya't yu asawan apong paritandak amakilangan kini Ma'am Rina. Wan apo, iso ano mabalain, liklikam day diya tao, tasaan ama iparbang. Itanyaga po apong. Saan mo nga amo tipod no nga ugali day tiyay nga anak ti mayor? Ha? Saan mo nga amo, nupod no anasingpot, wan no saan? Apong? Agtumpal kay ti bagbagak, apo. Tapag saya atam laang tikit kita. Ngam, apong, nasingpot ni Ma'am Rina. Asidig tiriknakan ko na. Anya? Wan apong, nalagan tiriknakan ko na. Isu asandak kumaaparitan. Saan amabalin, apo? Liklikam day jay nga anak ti mayor. Maisag makalaang, apo. Ita, tanakainan na kayon, Bart. Agdamagakan ka. Kumusta ti panang sapulyo kadagiti rebelde? Narigat, madam. Nang runa kat saan nga mo ti pagturturungan mi iti kabakiran. Nayawawan kami pa yan. Saan nga mo tinagnaan mi iti panagsublimi. Anya? Sana basta makamagdagiti rebelde, madam. Naglanga ti kabambantayan. Wenno ti kabakiran. Kasanoitan? Nupay kasta. Baliwan minto ti agsapol, madam. Adula amin ngamin nga aramidan niyo. Isumat ngamin ti bili ni senyor, madam. Kasanopay ita amasikaso yo ti plantasyon. Nang runa kat addadag iti soldado nga agronronda iti kabambantayan. Amangan no matiktikan dati plantasyon. Madam. Bayan nyo pa ilang dagiti rebelde. Tasi kaswan nyo ti plantasyon. Alam, kasanon nitong an, madam. Bayan yun nitong an. Ti plantasyon ti asikaswan nyo. Matumpal, madam. Kumusta dito'y pasda? Asayaat, madam. Alo ita ti koleksyon. Nasayaat. Alaak ita ti koleksyon. Wen, madam. Kat, dagiti babae ang nakapopok dito'y. Awan ka di matlaang tinakalibas. Awan, madam. Kasanula ko mga makalibas dito'y kat nagngato ti pasdak. Saan da makalibas dito'y, madam? Nasayaat. Awan, mabalinda. Uray ang sasangit na pay. O sige, yag mo tilistaan kanya. Takita at no mano tinapastrak ita alawas. Wan, madam. Ada pa yung koleksyon tayo di marihuana. Saan amapukaw da ita? Talaga nga adda. Taday ti may sa agagara. Dagiti umay ditoy. Ababaknang. Kagadwa. Awanan titaraon tayo. Manmanumot tayo, timanupan tayo. Isuarumbang lang amang iremedyo tayo. Mapan tayo ti kabalbalayan, ket agkid daw tayo iti taraon. Wano saan? Mapan tayo iti rancho, ket agtakaw tayo iti baka. Wait ka man daw. Sige, aggunay tayo, kakadwa. Kakadwa,
Apitin tayong dagiti mula tayo anateng. Kalpasan na, agmula tayo manen. Kinaiwanan tayo dagiti taraken tayo a manok kada kalding. Isupay apa kay ranudan. Sige kakabsat. Agtitinulong tayo iti trabaho tapno daras amalpas. No ita, saan pa'y amabalin amapan tayo iti kabisera nga agatang iti taraon. Amangan no addakit di mat makatakwat a rebelde tayo. Narigatan. Isu nga ita, agmula tayo, tapno ada pangalaan tayo iti taraon tayo. Apong, sarong karak ti kalapaw kung titanam day dinanang ko. Ha? Uri saan kayo na sumurot, Apong? Gaputa mabandog kayo laan. Kat kalpasan ti panagapok ijay, mapanak to pa ijay simbaan, tapno agkararag. Ala, ngamsan ka ko mga agbayag, iti tanam day dinanang mo, apo. Wan, Apong. Mabiit ka laang ijay. Di ka agdanag, Apong. Kasta ti aramidag. Agsabsabongan dagiti naymula ang masetas dito ayan ti kalapaw. Ay wanak day ti asular. Takas na ko na ni Apong Sela. Kukwa day dinanang day to'y. Kat ni Auntie Ella kano kinangay aywan dito'y. Nabaybayan matlaang. Gaputa din na naas asikaso. No kasta, siyak matan ti mga sikaso. Si bugak dagiti masetas. Inakagsak do itayan tubog. Masapul asaan amalaylay dagiti masetas si taglawlaw to'y sulan. At nababayan na kay gam iti timba. Nagturong iti dayja banda. Asino nga ta dayjay? Awan mat kabalbalayan di ta banda. Surotak ti babae. Hi! Hi! Adita, saan nakamakita day dyan nakakabalyo dito karuutan ang nagkuloba? Amangan mo dakas mat day dyan lalaki. Addan dita asidag. Diyak agkut-kuti dito eh. Nakita nak siguro. Iso asinurot nak. Yung di na nakita naglamangak dito eh. Ajay, pimanawan. Uraya ka makapanaw. Sakbay arumwarak dito naglamangak. Diyak nakita ti babae. Yung sana na dito pinapatad. Inla ko ni ti plantasyon. Mapan ko sa rungkaran dagiti kakadwami jay. Ya! Ya! Kumusta kakadwa? Mabalin ka din nga apitan dagiti espesyal ang mula. Boss Mark, mabalinan. Sige, agapit tayo. Apuranan tayo nga si kaswanti amin, tapno maideliver ang dagos. Agawan nyo tiyak punay kakadwa. Narigatan, amangan mo at makakita kada tayo dito eh. Nang runagat at soldado at paspasyar kadagiti kamambantayan. Ano panda tagiti rebelde? Kat amangan, numakita da nga da marihuana dito eh. Sana ba boss? Kadamat iti agbambantay iti aglawlaw ti plantasyon. Panyarat, boss. Ure pay. Iso nga kawan tayo nga proseso dagiti marihuana. Tapno makapanaw tayo dito eh. Yan boss. Yan padakulat. Sada basta makadanom dito apasat. Tanarigat ti dalang agturong dito eh. Awan tao dito simbaan. Malaksid iti lalaki ang nakasarita kitay. Ismael kanu tinagan na. Madlawan na simpot day dya lalaki. Imay kanumat nagkararag dito eh. Kat kinunanapay, at tulungak kanu, tapno umadot yung nagkararag dito simbaan.
nang ibinglay pa'y kanya kiti sasaw ti Diyos. Asino nga tadayjay nga Ismael? Apay nga italang ang makitag. Inak mo ito unag. Inak agkararag. Kalpasan na. Agawid akon. Natangsit kagaya malakaya. Da kayo akabalay na. Asino ti umingar ka da kayo? Natangsit kayo. Sige kakatwa. Alam tayo amin abaga sa pumbanda. Titinulong tayo. Agawaan tayo ti pumanaw dito kakatwa. Kabalo. Sampai nagtansin na kami ko. Aganot sa'yo kakatwa. Agawaan tayo ti pumanaw dito. Teniente, adda nang ko kanalbong iti diune adayo. Mapantay ti dayja banda. Wan teniente. Asino nga ta tinagpaltog? Padasan taman ti mapan iti ayam tinagpaltog. Kita Rilyara. Addamat gayam balay dito eh. Wan nga teniente. May isa balay ti adda dito eh. Umasidig ta. Ha, teniente. Adda na idasay. Wan nga kpaiso. Ha, may sala kay. Sir, agyaman kami ti panangrok at kada kami ti panangiragad dagi rebelde kada kami. Rebelde? Rebelde tinampatay ti kadwayo alakay? Wan sir, amak ti pinatay da. Agbayad da ti dahi tingin naramid da. Sa dino tinagturungan da? Panagkunak, nagpadaya da sir. Maabutan yung lakit ti da. Taado ngamin ti imot da. Kanrunaan ti bagas. Kasta. Sige. Asikaswan niyo ti bangkay kamam. Surutan mi dagiti rebelde. Nakadayo tayong kakatwa. Nalimad tayo ito'y agtalan tayo. Kat awan ti mga doktal dito'y. Nagdansan na bisa kasama bagas. Agsisinublat kayo. Manulang mat akabanda kita. Sana ba eh? Nakadayo tayo. Teniente, sa dino ata tinagnaan dagiti rebelde. Awan mo ti makita ta. Sigurado nga ta rebelde tinang patay iti dahi ti alakay. Kas pati ko na ti lalaki ang nakasarita ta. Agtuloy ta pa'y ka di, teniente. Juan, dito'y abanda ti surutan ta, Rilyara. Nakadaanon tayo dito'y kuta kakatwa. Ala, aginana tayon. Targanan tayo. Ako ti bagas. Tarong tayo. Juan, ngam kurang pa'y dayta. Intayo pa agtakaw iti baka. Baka ko naman. Kat no at tamang lapad ka na tayo. Paltugan tayo. Malaman, ngam saan talata na surutan dagiti rebelde. Sige, agsublitan ni Jakampo. Dito ito abanda ti umayan tayo. Wan teniente. Panag ko na. Kat dito abanda ti ayan ti kuta dagiti rebelde. Adayon na pasot da iti nadanon ta, teniente. May kamanuatan na bantay da iti nasangat ta. Wan nga ron. Sige, agsublitan ni Jakampo. Ngam dumagas ta pa iti balay ti lakay a pinaltugan da. Pinapudno na sir. Saan lang ngay taagundaway ngay may dagiti armado. Sigurado ka kadi a rebelde dagijay? Wan sir. Armado da. Iso a rebelde dagijay. Nay talag daw dawat ti amuda. Musa na bagas, dingwan. Wano kwarta. Kat no pagkadkadan mi ida. Paturungan da kami ti paltog. Kasta. Rebelde dagijay sir. Sige. Aramidan mi ti kabalam mi. Tapno makamagdagi ti rebelde. Wan sir. Pangasiyo. Dakas datat tao. Kinapudno na. Rinamus dati kabsat ko a babae. Pinatay dapay. Aniya.
Kalpasan na, ti manen amak ti pinatay da. Nalabasdan. So apang asayo, sir. Kamaganyo kumadag iti rebelte. Patya kamasarakan nyo ti kuta da. Amom ka diti pakasarakan mi iti kuta da. Saan, sir? Ngayon panagkunakit diti abanda. Ngayon, jak la amuno sa dino. Agyaman ak iti daytanging bagam. Ket makipagladingit kami iti pannakatay ti amam. Nasip nga tantan, Tenyente. Wan nga rod, aglayon ta ni Jagan po. Nakasangpot siguro dagiti padataan nagwanawan iti kabambantayan. Tenyente, paltog. Aglingid ta iti dayta kayo. Tenyente, at damang palpaltog kadata. Dangata Victor, ti puntirya dagiti nagpaltog. Gagayam, di uliwan na dinggen, tituloy ti nobela tayo na pauluan. Maikanam, Apilin! Nobela ni Virgie Paglay, direksyon June Ributazo. Technical and musical scoring, John Ligligen. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito yung estasyon. Maikanam, Apilin!